Salam mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam ate metedeh nandangi kita kerina, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu enda, radu ras kita ngorati kerna Kata Dibata. Mari radu ras kita ngoge Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, si tersurat i bas kitab Titus bindu 2 ayat 11 seh 15. Mari siogeken alu ras-ras. Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen sinalsal Dibatanta si Mbelin, ras si engkelini kita, Yesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema PJJ-nta minggu enda e mekap, lias ate Tuhan si ngajari, kasih karunia Tuhan yang mendidik kita. Tema enda ikaitken ras pentingna pembinaan warga gereja. Perpulungen si nikelengi Tuhan, surat Rasul Paulus enda itujukenna man Titus guna mpegegehi Titus i bas ia ndahiken dahin mberitaken Berita Si Meriah, terlebih-lebih guna ngajari kerina perpulungen, secara khusus i bas Pulau Kreta, gelahna tetap metenget ras tetap paguh kinitekenna. Sebab tupung e nterem ka nge kalak si la ngelakoken lagu langkah kalak Kristen, ntah pe kegeluhenna la ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Jenari nterem ka perpulungen si terombang-ambingken kinitekenna erkiteken pengajaren-pengajaren si deban. E maka surat Paulus man Titus enda guna mpetetap ukur Titus gelah la erleja-leja nehken pengajaren man perpulungen guna mpetetap ukurna, bage pe tetap nggeluh i bas pengajaren si payo ras pe ngelakoken lagu langkah kalak Kristen. Khusus i bas Titus 2 ayat 11 seh 15 enda, pokok pengajaren Paulus man Titus e mekap, seh kal pentingna ras muliana i bas kegeluhen kalak si tek, e me lias ate Dibata. Bagian yang terpenting dan utama dari kehidupan kita adalah kasih karunia Tuhan. Lias ate Dibata ntah pe kasih karunia, i bas ayat 11 ikataken, nyata menyelamatkan semua manusia. Enggo ipetangkas Dibata, nyata i bas kita. Maka arah Tuhanta Yesus Kristus, kita enda enggo iselamatken. E maka, malemlah ateta adi lit penggejapenta ras pe enggo sialoken keselamaten si rehna i bas Dibata nari, e me lias ate Dibata si Mbelin. Penungkunenna senina ras turang, enggo nge kita nggejapken lias ate Dibata e si nelamatken kita? Enda penungkunenna. Enggo, puji Tuhan. Saja adi tuhu-tuhu, ntah pe sungguh-sungguh kita sudah mengalami kasih karunia Allah yang menyelamatken, enda icidahken alu tanda-tanda. Lit piga-piga si banci siidah arah renungen PJJ-nta sekali enda. Si pemena e mekap tandana nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata, nadingken sura-sura doni. Kepeken senina ras turang, lias ate Dibata enda ngajari kita. Ya, kasih karunia ini mendidik kita meninggalkan kehidupan yang lama, nadingken kegeluhen si ndekah. E maka, lit nge dorongan, ya, ada dorongan yang kuat dalam diri kita, adi kita enggo ngaloken lias ate e, guna nadingken cara nggeluh si ngelawan Dibata. Bage pe cara nggeluh i bas doni, keserakahen, tah pe biak-biak si la mehuli. E maka kasa kai kita, adi enggo sigejapken maka lias ate Dibata e enggo nelamatken kita, labo hanya kita terjeng tek. La terjeng, enggo nge kam selamat? Enggo. Enggo nge kam ngaloken lias ate Dibata? Enggo. La terjeng e, tapi lit dorongan i bas dirinta guna nadingken kegeluhen si ndekah, guna nadingken cara nggeluh si ngelawan Dibata. Enda tanda si pemena. E maka si peduaken, tandana e mekap ersembah kita man Dibata i bas kegeluhenta, i bas kai-kai pe. E maka adi siperdiateken ibadah enda, labo hanya ketika kita beribadah secara seremonial, baik i bas gereja ntah pe i bas perpulungen, tapi i bas tep-tep kali kita erkai pe, ertoto kita lebe. Erkai pe ngataken bujur kita man Tuhan. Erkai pe kita ersukuten tetap man Tuhan. Erdahinkah kita, ntah pe i bas kita ngerana, ntah pe i bas kai-kai pe si nilakoken kita i bas kegeluhenta. Enda sijadiken ibadahta, penembahenta man Tuhan. Selamanya kita menyembah Tuhan, melayani asa gegeh ras kengasupenta. Enda tanda si peduaken. E maka tanda si peteluken e mekap erpengarapen. Pengharapan yang berpusat pada Yesus Kristus. Paksa enda kita paksa nimai wari kemalemen ate bagi si ituriken i jenda. Wari kemalemen ate e me wari kerehen Yesus si pedua kaliken. Kalak si erpengarapen, pengarapen enda mabai kita mereken dorongen man banta tetap menata hidup kita dalam kekudusan, dalam kebadian. Sebab tek kita, wari Tuhan e nandangi reh, wari kemalemen ate e nandangi reh. E maka kita tetap berjuang, kita tetap menjaga diri, menjaga kekudusan kita di dalam Tuhan. Adi katakenna i jenda, jadi bangsa si kerajangen Tuhan, jadi bangsa si bersih, jadi bangsa si mesikel erbahan si mehuli. Enda me kalak si nggeluh alu erpengarapen. Lit pengarapenna, jenari seh i bas terarap-arap e, i bas ia nimai wari kai si niarapkenna e, dia menjaga dirinya tetap di dalam perjuangan. Sebab kune kenca kari wari kemalemen ate e reh, idapeti Dibata ia tetap setia i bas erkiniteken man Tuhan. Jenari kedungenna nina Paulus man Titus, "Ajarkenlah si enda kerina," nina. Dalam arti kata, tiap orang harus tahu. Tiap orang harus mendapatkan pengajaran, sebab mekatep kita si tading i bas doni enda. erkite-kiteken melala ka nge enda hal-hal si la ngena ate Dibata, ntah pe ajaren-ajaren si la ngena ate Dibata, maka kita harus metenget, harus setiap saat kita erlajar. Sebab kegeluhen enda la banci ngadi i bas kita erlajar enggo pe kita metua. Me bage. E maka Paulus tetap persingetina man Titus, ajarkenlah e. Ajarkenlah si enda kerina. Sebab Paulus yakin betul bahwa i bas perpulungen e mekatep nge terombang-ambingken kinitekenna. E maka rusurlah iajari. Setiap orang harus tahu. Lias ate Dibata si enggo sialoken kita e, mpengasup kita guna ncidahken tanda-tandana kita nggeluh i bas doni enda. E maka, bage pe Paulus tetap mereken ketetapen ukur man bana, sebab yakin betul Paulus enda dahin ngajari enda labo gampang, melala ka nge enda kalak menganggap dia remeh, melala kalak mapas man bana, sepele man Titus misalna. Tapi kita pasti dimampukan oleh Tuhan. Lit kuasa si ibereken Dibata, pakekenlah e guna ngajari perpulungen. E maka bage pe man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, pengajaren-pengajaren enda pe ipeseh man banta kerina. Alu arapen gelah kita pe tetap nggejapken maka lias ate Dibata si enggo sialoken kita e erbahanca maka kita tetap ngasup nggeluh ncidahken tanda-tanda kita kalak si enggo iselamatken. Terlebih-lebih i bas masa sulit enda. Tek kita maka lias ate Dibata e nge si erbahanca maka tetap ukurta i bas kita ndalani kegeluhenta. Sicidahken e alu tetap ndalani kegeluhen alu mehuli, nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata. Tetap kita erpengarapen man baNa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, temanta sekali enda, lias ate Tuhan si ngajari. La kita ngadi-ngadi guna erlajar, sebab lias ate Tuhan e tetap ngajari kita, tetap si memampukan kita, si erbahanca maka tetap ukurta i bas kita ndalani kegeluhen enda. E maka ula ka kita ngadi-ngadi erlajar, rusurlah kita ngorati Kata Dibata, sebab arah Kata Dibata enda me si tetap sialoken pengajaren-pengajaren si mehuli, guna tetap kita ngasup nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda. Dibata si masu-masu kita kerina.